Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 6, mơ̆ng glông 41 truh kơ 51. Ƀing Yuđayô hiăp brŭ kơ Yêsu Khua, yua kơ Ñu laĭ: Kâo pô yơh ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai. Gơñu laĭ: Ñu ƀu djơ̆ Yêsu, ană Yôsep anŭn hă? Amĭ ama ñu ƀing ta thâo krăn soh. Hiư̆m ră anai Ñu laĭ: Kâo trŭn rai laih mơ̆ng adai? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Anăm hiăp brŭ ôh tơdruă ƀing gih. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi rai pơ Kâo, plă Ama Kâo Pô pơđar laih Kâo ƀu hơdui ñu ôh. Hăng Kâo amra brơi kơ ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi rơnuč. Hmâo čih laih amăng ƀing pô pơhiăp Adai: Abih gơñu amra hrăm hăng Khua Yang Adai. Djŏp pô hlơi hmư̆ hăng hrăm mơ̆ng Ama amra rai pơ Kâo. Ƀu hmâo hlơi ôh ƀuh laih Ama, kơnơ̆ng kơ Pô mơ̆ng Khua Yang Adai, Pô ƀuh laih Ama. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi pô đaŏ gưt kơ Kâo, ƀu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar ôh. Hlơi pô đaŏ gưt kơ Kâo, ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip. Prin tha ƀing gih amăng tơdron plĕnh ƀơ̆ng laih ƀañ mana hăng djai laih. Anai ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai, pioh hlơi ƀơ̆ng huăi djai ôh. Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip trŭn rai mơ̆ng adai. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar. Hăng ƀañ Kâo amra brơi jing čơđeh asar Kâo pô, yua kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta lơ̆m hrơi Khua tal 19. Ăt tŏ tui mơ̆n amăng črăn 6 hră ơi Yôhan čih. Anŭn yơh ƀing Yuđayô hiăp brŭ kơ Yêsu Khua, yua kơ Ñu laĭ: Kâo pô yơh ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai. Ƀing ñu pơrơjah, yua kơ Yêsu Khua mơnuih ta biă, hăng ñu thâo krăn ama Yêsu Khua jing Yôsep. Thâo krăn amĭ ama Yêsu Khua. Hiư̆m ñu laĭ ñu trŭn rai mơ̆ng adai? Anŭn yơh Yêsu, tơlơi anai anŭn, Yêsu Khua laĭ nanao, Ñu mơ̆ng Khua Yang Adai. Ama Adai pơđar Ñu rai jing mơnuih. Tơlơi anŭn mơnuih ta ƀu thâo hluh ôh. Ƀing ană čar Israel ƀu thâo hluh ôh. Yua anŭn yơh ƀu tui gưt ôh. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Hmâo čih laih amăng ƀing pô pơhiăp Adai: Abih gơñu amra hrăm hăng Khua Yang Adai. Ta thâo, ta hrăm hăng djŏp mơnuih. Biă dah ta brơi hrăm hăng Khua Yang Adai dơ̆ng. Anŭn kah tŭm mơtač. Anŭn kah dưi thâo krăn biă mă. Hrăm hăng mơnuih aka ƀu djŏp ôh. Hrăm hăng mơnuih ƀu thâo tŭm tač ôh. Hrăm hăng Khua Yang Adai kah jing thâo. Yua anŭn yơh, ta mơnuih phiăn ñu, ta juăt hrăm. Hrăm hăng mơnuih. Biă dah, ta anai Yêsu Khua laĭ, kiăng kơ ta hrăm hăng Khua Yang Adai. Sĭt nik, Khua Yang Adai hmâo pơtô brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Ñu pơhiăp pĭt hăng ƀing ta. Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Djŏp pô hmư̆ hăng hrăm mơ̆ng Ama, amra rai pơ Kâo. Anŭn kah, ta iâu laĭ, ta rơkâo Ama Adai. Kiăng kơ ta dưi tui gưt kơ Yêsu Khua, Ană Ama Adai jing mơnuih. Hăng truh pơ hrơi anai, Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta, Ñu yơh ƀañ tơpŭng, ƀañ añăm, trŭn rai mơ̆ng adai, trŭn rai mơ̆ng Ama Adai, kiăng kơ pơhơdip brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hơdip djŏp djel, bă blai, tŭm tač, gah drơi jăn, gah pran jua. Tui anŭn. Hlơi pô đaŏ gưt kơ Kâo, ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kâo yơh, Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip. Anai ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai. Pioh hlơi ƀơ̆ng ƀu djai ôh. Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip trŭn rai mơ̆ng adai. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar. Hăng ƀañ Kâo amra brơi jing čơđeh asar Kâo pô, yua kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Anŭn yơh brư̆ brư̆ anŭn Yêsu Khua pơrơđah. Ƀañ mơyang Ñu brơi kơ ƀing ta. Jing anŭn, drơi jăn Ñu pô, drơi drah Ñu pô. Yơh. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ abih bang ƀing ta tui gưt kơ Ñu. Kiăng kơ ta dưi hrăm Khua Yang Adai, hăng Ama Adai. Mơ̆ng anŭn ta dưi thâo krăn Yêsu Khua yơh pô pơhơdip brơi kơ ƀing ta gah drơi jăn, gah pran jua. Ta bơni bĕ, rĭm ta ƀơ̆ng huă, hăng ta rơkâo bĕ, kiăng kơ ta dưi čơkă tŭ ƀañ Yêsu Khua pơthâo brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh drơi drah Ñu. Ta čơkă rĭm hrơi. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta čơkă rĭm hrơi. Bơni, bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.